Keşanlı. Keşanlı. Ne oldu oğlum? Karadeniz'de gemilerin mi battı? Daha ne olsun komutanım. Millet cenge gitti. Biz buradan yatağa gideceğiz. Olacak iş mi bu? Allah'tan reva mı ya? Ali Haydar komutanım bir dua eder, bir operasyon çıkarır bize. Yok daha neler. Vallahi mı? Keşanlı, istersen ben sana bir operasyon ayarlarım. Ne operasyonu? Algı operasyonu. O da seni kesmez. Hafız komutanım. Senin kalbin temizdir. Bir dua et, gönder bize ha. Oğlum ne yapıyorsun? Bırak şunu. Komutanım bir şey deyin ya. Bence kırma Hafız. Ya öyle. Allah'ım. Uzman Çavuş Tekin. Bu zarf size komutanım. Tamam. Hadi hazırlanın. Yok artık. Mübarek adam. Yok. Benimle hiç alakası yok. Yok. Ben mahzun oldum. Gönül koydum ya, ondan. Hadi. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Buyurun Eylül Hanım. Dikkat edin araba çizilmesin ha. Siz işi merak etmeyin. Ay, Karabayır'da böyle bir mekan. Ha? Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Garsonlar ve yemekler dahil her şeyi İstanbul'dan senin için getirdim. Etkilenmedim desem yalan olur. Etkilensen iyi olur. Artık gerçekten konuşmanın vakti geldi. Teşekkür ederiz. Ne hakkında? Sen ve ben hakkında. Hoşuna gitmedi mi? Yani... Kafam karışık diyelim. Ağırdan mı alalım diyorsun? Yani... Seni biraz daha tanımak isterim. Daha birbirimizi tanımıyoruz bence çok iyi. Ben senin hakkında birçok şey biliyorum ama. Ne gibi? Dünyanın en güzel kadını olduğunu biliyorum. Bu da bana yetiyor. Çok teşekkürler. Hepsi tamam mı? Az kaldı. Bak. Sizi gidi sizi. Ne oluyor da? Uyuşturucu parası mı dönüyor? Gençler, kafanız omuzlarınızın üzerinde. Gitmek istiyorsanız
Silahları indirin, kardeş kardeş dağılalım. Ne işin var burada senin? Oo. Büyükelçiden borç istedim. Buraya gönderdi. Bu paralara dokunursan hayatın biter. Hiç anlamıyorsun hiç. Savaşmak pahalı bir spor. Ve bu paralar şu anda bana lazım. Niye? Çünkü Türkler geliyor, Türkler. Defol git buradan. Aşk olsun. Silah sesi miydi o? Selim, senin silahın mı var? Ne oluyor ya? Eylül, lütfen bir yere saklan, ben gelene kadar çıkma, tamam mı? Korkuyorum. Korkma, ben geleceğim. Ben gelene kadar çıkma, sakın. Yürü, yürü, yürü. Parayı toparlayın gidelim. Kıpırda, kıpırda, kıpırda. Paraları toparlayın, paraları! Dur! Çek! Çek, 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 çek! Bırak çantayı. Bana dokunmayın ne olur, ben hiçbir şey yapmadım. Çantayı bırak. Gel. Güzel numara. Ama yemedim. Sen şu Fransız gazetecisin. Çolak'ın yanına gelmiştin. Hazır mı? Hadi çıkıyoruz. Haydi! Çolak! Delirdin mi sen? O paraların sahibi var. Üzgünüm, benim o paraya daha çok ihtiyacım var. Çolak! Ateşle oynuyorsun, bunu yanına bırakmam. Olur. O zaman geldi. Hadi, hadi, hadi. Eylül. Sen ajan köpek. Eylül. Saldırdı bana. Kafasına vurmak zorunda kaldım. Ölmüş mü? Tamam Eylül, ben ayarlayacağım her şeyi, korkma. Katil mi oldu? Tamam, ben ayarlayacağım, korkma, merak etme sen. Kimdi o adamlar? İnanın hiçbir fikrim yok. Yaralı değilsin değil mi? İyiyim. Hadi gitmemiz lazım. Bölgeden gelen son uydu fotoğrafları. Vaktimiz daralıyor. Çocuklar yolda mı? Yoldalar. Komutanım, nereye geldik biz? Bilmiyorum. Komutanım, sakata gelmeyelim. Sakat bir şey yok. Yürüyün. Komutanım. Baba. Gel oğlum. Arkadaşlar, sizin için gizli bir görev var. Hamit Bey size anlatacak. Agah'ı tercih ederim. Ağzımız Hamit'e alışmaz. Ne oluyor? Bu tepeyi asla vermemeliyiz. Asla. Çünkü Türk askeri buradan geçmek zorunda. Uçaklar sığınaklarımızı vurabilir. Unutmayın,
hiçbir şekilde sivilleri ateş edemezler. Çatılara uçak savar, tank savar roketleri konuşlandırın. Yaklaşmasınlar. Eğer şehre girerlerse durduramayız. Biteriz. Çok darbe aldık. Dağınık haldeyiz. Diğer bölgelerden takviye isteyelim. İsteyeceğiz. Hepsini yapacağım. Merak etmeyin. Hatta size paralı asker de bulacağım. Hangi parayla? Sana ne? Onu düşünmek benim işim. Siz kendi işinize bakın. Hadi göreyim sizi. Fırla. Çolak. Şükran meselesi vardı ya. Tamam. Eyvallah. Beyler. Destek kuvvetlerin güvenli bir şekilde ilerleyebilmesi için terör örgütlerinin sığındıkları yerleri başlarına yıkmamız lazım. Bu iş de bize düşüyor. Ağır silahları var mı? Var. Tank savarları ve uçak savarları var. Neden uçaklarla imha etmiyoruz? Mekanda sivillerin olduğunu düşünüyoruz. Sığınaklarda daha önceden hazırlanmış mazgallar var. Bu mazgallardan her türlü silah ateşlenebiliyor. Anlaşıldı. Birliklerimizin sağ salim ilerleyebilmesi için buradaki sivilleri tahliye edip sığınakları yok etmemiz gerekiyor. Yavuz, bu zorlu bir görev. Biliyorum komutanım. Zoru seviyoruz. Aslında biz imkansızı seviyoruz. Zor bize kolay komutanım. İmkansız daha eğlenceli. İçerideki terörist sayısını tam olarak bilmiyoruz. Takviye gelir mi onu da bilmiyoruz. Ama sadece tek bildiğimiz bu görevin ivedilikle icra edilmesi. Teröristlerin paçavrasını başlarına geçirmemiz lazım. Geçiririz evvelallah. Ne haber? Niye geldin buraya? Sence? Yaklaşma, öldürürüm. Çolak izin verdi. Dokunma! Dokunma bana! Dokunma, öldürürüm seni! Nasılım biliyor musun? Kafam karışık, kaçırmışım hayatı, meçhule yolculuğum. Nasılım biliyor musun? Bildiğin gibi bir ümit başlıyor, her günüm bitmiyor geceler. Bugünlere söve söve, belki seni seve seve, bazen de öpsen geçer dediğim bir yara gibiyim. Nasılım biliyor musun? Sokaklarıma ateş düşmüş, söndürmeye yeter mi ki gözyaşlarım? Nasılım biliyor musun? Şakaklarıma aşklar düşmüş, içimde bir çocuk çığlık çığlığa, duymuyor musun? Titriyor elleri, tutmuyor musun?
biliyor musun? Kafam karışık, kaçırmışım aklımı unutmaya yolculuğum. Nasılım biliyor musun? Bildiğin gibi bir ümit başlıyor. Her günüm bitmiyor geceler. Bugünlere söve söve, belki seni seve seve, bazen de öpsen geçer dediğim bir yara gibiyim. Nasılım biliyor musun? Sokaklarıma ateş düşmüş, söndürmeye yeter mi ki gözyaşlarım? Nasılım biliyor musun? Şakaklarıma aşklar düşmüş, içimde bir çocuk çığlık çığlığa, duymuyor musun? Titriyor elleri, tutmuyor musun? Nasılım biliyor musun? Sokaklarıma ateş düşmüş, söndürmeye yeter mi ki gözyaşlarım? Nasılım biliyor musun? Şakaklarıma aşklar düşmüş, içimde bir çocuk çığlık çığlığa, duymuyor musun? Titriyor elleri, tutmuyor musun? Tutmuyor musun? Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Allah'ın izniyle bugün terör unsurlarının sığındığı deliklere başlarına yıkacağız. Unutmayın, onların ne sizin gibi kararlı bakışları, ne inanmışlıkları, ne de uğruna savaşacakları kutsal bir bayrakları var. Unutmayın, zafer inananlarındır. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Arkadaşlar, siz yaşamak ve yaşatmak için buradasınız. Oraya nasıl sağ salim gittiyseniz, buraya da sağ salim dönmeyi hepinize emrediyorum. Emredersiniz komutanım. Son olarak, Tahir Uzman aramıza yeni katıldı. Hoş geldin Tahir. Sağ olun komutanım. Komutanım, ben de sizinle gelseydim keşke. Gelirsin elbet. Başka operasyonlarda beraberiz. Yeterince hazırlanmadın. Emredersiniz komutanım. Hadi arkadaşlar, helikopter bekliyor. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. O kız ifade vermeyecek diye anlaşmıştık. Ne oldu? Dün gece yolunu kestim. Uyardım. Hata yaparsan bedelini ödersin dedim. Ama dinlememiş. Gözü kara demek ki. Ne bu kızın adı? Nerede yaşar? Biliyor musun? Beni biliyorsun. Başladığım işi yarım bırakmayı sevmem. Araştırdım. Bir sosyal tesiste çalışıyor galiba. Millete yardım filan ediyor. Kızın adı ne? Nazlı'ymış. Bekle burada. Bir kız var. Nazlı. İfade verip adamımızı yakalatmış. En iyi adamlarımızdan biriydi. Gelin.
Şimdi hepiniz gidiyorsunuz. Mekana bakın. Kız doğru kız mı? Teyit edip beni arayın. Sakın şüphelenmesin. Tamam, hallederiz. Sakın elinize yüzünüze bulaştırmayın. Dermanın kesin emri. Eğer başaramazsanız dönmeyin. Merak etme. Aldıktan sonra ne yapalım kızı? Derman'ın güzel bir planı var. Siz kızı getirin, yeter. Tamam. Aferin sana. Bak şuraya çizgiyi çek. Şu noktayı al. Şimdi oradan kalemini işaretlediğin altta da bir nokta al. Şimdi onun altısı ve Aklın hala Yavuz'da değil mi? Bu seferki bir başka sanki Güler abla. Çok zor olacak. Çok. Onlar ne zorlukları aştılar be Bahar. Bunu da en iyi şekilde aşacaklar. Tamam mı? Sakın yüzünü düşürme. Sakın. Anlaşıldı mı? İfade işini ne yaptınız? Halledebildiniz mi? Hallettik. Aşağılık adam da onların arasındaydı. Nazlı teşhis etti adamı. Böyle köklerini kurutacağız. Bir sorun çıkmadı ama değil mi? Sonuçta pek tekin olmayan adamlar bunlar. Allah korusun. Yok anneciğim, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Hallettik biz. İyi, tamam. Hadi artık kendinize gelin. İçeride bir sürü insan bizi bekliyor. İşimiz önemli. Tamam geliyoruz. Tamam. Niye söylemiyorsun Nazlı? Ya Bahar, ben biliyorum şimdi onları boş yere evham yapacaklar. Bir de annem babama falan söyleyecek, hiç gerek yok şimdi. İyi Nazlı. İyi. Sen bilirsin. Ya tamam hadi. Dur, burada dur. Tamam, mekan burası. Kesin lan ağlamayı. Zırlamayın. Gelen giden yok. Tamam. İsterlerse gelsinler. En az 35 adamız. Zafer unsurları. Zafer 3. Gözcüyü hallettim. Sokulabilirsiniz.
Asker gelmiş, buradalar. Kaç kişi? Kaç kişi geldiler? Cevap ver, kaç kişi? Cevap ver. Tutuyor! Çabuk! Yerlerinize yerleşin, çabuk! Karşılayın onları! Herkes çok dikkatli olsun. Zafer unsurları. Bugün burayı ne pahasına olursa olsun O teröristlerin mezarı haline getireceğiz. Mehmetçiğimizin selametli yolculuğu bize bağlı. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı. Gelin lan, gelin! Makineli tüfek yere yatın! Zafer 3, Zafer 2. Makineli tüfek içeride, görüyor musun? Sıkın dişinizi. Görüş yok. Çatıda bir keskin nişancıları var. Zafer 3, Zafer 1. İndirmen lazım, sıkıştık burada. Zafer, Zafer 1. Gitgide kalabalıklaşıyorlar. Geri dönecek değiliz. Elbette komutanım, elbette. Zafer 3 Zafer ne durumdasın? Makineli tüfek tamam. Sıra keskin nişancıda. Çaylak! Çaylak! Çaylak iyi misin? Ah kahretsin! Çaylak vuruldu komutanım! İyiyim, bir şeyim yok. Koruyun beni! Emin misin kötü bir şey yok? Eminim komutanım, bir şeyim yok, sıyırdı. Aşık bak. Bakacağım şimdi. Komutanım sığıyormuş. Önemli bir şey değil. Eyvallah komutanım. Müdahale edeceğim şimdi.
Karabatak! Karabatak vuruldu! İyi misin? Vuruldu. Hadi, tamam. İyi misin? İyiyim komutanım. İyi olacaksın. Aşık yarısına bak hemen aç. Komutanım, acil müdahale etmemiz lazım. Evet, hadi müdahale et o zaman. Yavuz komutanım! Karabatak'ın durumu kötü. Hastaneye gitmemiz lazım. Saçmalama. Allah kahretsin. Ben iyiyim komutanım. Ben iyiyim, dayanırım komutanım. Sar hadi, sar. Kurşun içine girmiş. Girerse girsin, dayanırım ben, hadi. Ne oluyor ya? Zafer 3. Gelenler var. Gelenler mi var? Ama bunlar Çolan adamları değil. Kim? Radikal tipler. Onların ne işi var burada ya? Dediğin gibi adamları getirdik Çolak. Sevgili arkadaşlar. Hapiste olmaktan memnun değilsiniz. Biliyorum. Şimdi size bir teklifim var. Eğer isterseniz sizi hemen şimdi salabilirim. Ama tek bir şartla. Türklere karşı savaşmanız lazım. Ne diyorsunuz? Seninle neden aynı safta savaşalım ki? Neden mi? Çünkü düşmanımız ortak. Düşmanımın düşmanı benim dostum olur. En azından bu ortamda. Çünkü Türkler gelirse hepimizi ayrım yapmaksızın öldürür. Doğru mu? Doğru. Evet. İşte silahlar. İstemediğiniz kadar. Siz yeter ki savaşmak istiyoruz deyin. Ben de ellerinizi çözeyim. Sadece bu kadar mı? 4 aydır buradayız. Bir sürü para kaybettik. Merak etmeyin. Bu kardeşiniz sizin için onu da düşündü. Maddi, manevi. Yanınızdayım. Ne gerekiyorsa ben sağlayacağım. Var mısınız? Çözün. Gelenler var komutanım.
çok daha eğlenceli olacak. Herkes beni dinlesin. Pes etmek yok. Vazgeçmek yok. Geri çekilmek yok. Bugün ya burayı alacağız ya da burası mezarımız olacak. Alacağız mı? Alacağız. Söz komutanım. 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 Gün doğdu. Hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklali uğruna Balkanlara boyandık. İstiklali uğruna Balkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.